Hare Krishna, everyone. On the auspicious occasion of Navaratri, we are learning Bhavani Ashtakam. Today we will be learning the concluding verse of Bhavani Ashtakam, verse number 8. All of you repeat after me. Anatho Daridro Jara Roga Yukto Mahakshena Dinaha Sada Jadya Vaktraha Vipattau Pravishtaha Pranashtaha Tadaham Gatistvam Twameka Bhavani. माता जी अभी छोटा करना पड़ेगा, मीनिंग आई कैनॉट रीड. I am helpless, poor, affected by old age and disease, very weak and miserable, always with a pale countenance, fallen asunder, always surrounded by and lost in troubles and miseries. You are my refuge. You alone are my refuge, O Mother Bhavani. Let us learn line by line in the prose mode first. Anatho daridro jararoga yukto mahakshena dinaha. Mataji, let me complete the line. Mahakshena dina sada jadya vaktraha vipattau pravishta pranashta sadaham Gatistvam Twameka Bhavani. Two lines. Anatho daridro jararoga yukto mahakshena dina sada jadya vaktraha. Vipattau pravishta pranashta sadaham Gatistvam Twameka Bhavani. Pura shlok. Anatho daridro jararoga yukto mahakshena dina sadajadya vaktraha vipattau pravishta pranashta sadaham gatistvam Twameka Bhavani. Pura shlok in we will learn now line by line in the tune mode. Anatho daridro jararoga yukto Anatho daridro jararoga yukto mahakshena dina sada jadya vaktraha mahakshena dina sada jadya vaktraha
विपत्तौ प्रविष्ट प्रणष्ट सदाहम् विपत्तौ प्रविष्ट प्रणष्ट सदाहम् गतिस्त्वं गतिस्त्वं त्वमेका भवानी गतिस्त्वं गतिस्त्वं त्वमेका भवानी 2 lines अनाथो दरिद्रो जरारोगयुक्तो महाक्षेण दीनः सदा जाड्यवक्त्रः अनाथो दरिद्रो जरारोगयुक्तो महाक्षेण दीनः सदा जाड्यवक्त्रः विपत्तौ प्रविष्ट प्रणष्ट सदाहं गतिस्त्वं गतिस्त्वं त्वमेका भवानी विपत्तौ प्रविष्ट प्रणष्ट सदाहं गतिस्त्वं गतिस्त्वं त्वमेका भवानी पूरा श्लोक अनाथो दरिद्रो जरारोगयुक्तो महाक्षेण दीनः सदा जाड्यवक्त्रः विपत्तौ प्रविष्ट प्रणष्ट सदाहं गतिस्त्वं गतिस्त्वं त्वमेका भवानी One more time. अनाथो दरिद्रो जरारोगयुक्तो महाक्षेण दीनः सदा जाड्यवक्त्रः विपत्तौ प्रविष्ट प्रणष्ट सदाहं गतिस्त्वं गतिस्त्वं त्वमेका भवानी इति श्री आदिशंकराचार्य कृत भवानी अष्टकं संपूर्णम् हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे हरे